Прывітанне, сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі: як далёка пойдзе дэвальвацыя беларускага рубля. Удзельнікі двубою маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта эканамісты Анастасія Лузгіна, прывітанне, і Владимир Кавалкін. Добрый вечер. Добрый вечер. Што ж, і адразу пачынаем абмен думкамі. Мне падаецца, што ў пачатку нашай дыскусіі, магчыма, варта паставіць пытанне наступным чынам. Все спрачаюцца, ці будзе дэвальвацыя. Але ж яна ўжо ідзе. У кастрычніку даляр каштаваў 3 рублі 21 копейку, а зараз каштуе 3 рублі 47 копеек. Дзесяты дзень запар, абнавіўшы гістарычны максімум. Гэта вось за гэты перыяд 8% роста. Так хіба гэта ўжо не ёсць даволі істотная дэвальвацыя, Владимир, як лічыце? Гэта яшчэ не істотная дэвальвацыя, але мне падаецца, апроч таго, што курс беларускага рубля слабее, яшчэ есть такая схаваная дэвальвацыя, якую не ўсе адчуваюць, бо яна не вымяраецца лічбамі на табло ў абменніках. Гэта падаражэнне імпарту. Бо праз усе гэтыя санкцыі трэба перабудоўваць лагістычныя цепочкі, трэба неяк рабіць плацежы, і вось увесь гэты імпарт, які спажываюць беларусы, ён даражэе. І то бок, калі мы паглядзім на табло дзесьці ў банку, абменніку, то курс ён едзе, але не так моцна. Але калі мы паглядзім на цэны, вось асабліва на цэны на імпартныя тавары, то гэта бяда. І, напэўна, вы маеце на ўвазе, што бізнес ужо закладае трошкі большы курс, чым ёсць зараз. Маецца на ўвазе, робячы такі песімістычны для сябе прагноз. Так, і гэта таксама. І бізнес закладае больш дрэнны курс, так. І па-другое, гэта вось новыя лагістычныя цепочкі, гэта новыя цяжкасці з плацяжамі праз санкцыі. Анастасія, вы не раз прымаеце удзел в нашых двубоях і звычайна спрабуеце больш з вашага пункту гледжання рэалістычна глядзець, што вот дэвальвацыя гэта толькі да даляра, а да всяго кошыка беларускі рубель не так і падае. Так вы і зараз, напэўна, так лічыце? Безусловно, если мы посмотрим корзине валют, как изменился курс белорусского рубля с начала года, то и снижение составило менее 1%, то есть это практически он стоит на месте. Но здесь еще нужно понимать, что помимо доллара нужно смотреть все-таки на российский рубль обязательно, потому что тот же импорт, он во многом осуществляется, покупается за российские рубли, а к российскому белорусский рубль, он укрепляется. И, соответственно, в этом плане, ну, вот если мы говорим про импорт, то он даже может становиться немножко дешевле, да, вот эта часть импорта, которая идет из России, она тоже значительна. Ну вось, але людзям нашым, беларусам, заўсёды традыцыі такія, ім 30 гадоў, яны не змяніліся, яны арыентуюцца на даляр, ім как-то не вельмі важна, які курс да расійскага рубля і да еўра. Да, безусловно, я понимаю, о чем речь. То есть, действительно, мы помним, да, как белорусский рубль там и в 2014 году, и там, если еще раньше, в 2011 году снижался, причем он снижался в целом он падал, да, к иностранным валютам. И, безусловно, так как значительная часть сбережений населения на тот момент, она была им тоже, ну, как бы часть в долларах, а часть все-таки в рублях, в депозитах, то, конечно, как бы в долларовом эквиваленте депозиты, они могли обесцениваться. Но опять-таки, помимо там тогда и девальвации, еще инфляция была высокая, да, то есть это надо различать. И плюс еще к этому, почему раньше происходили такие жесткие изменения, да, по курсу, потому что это было вызвано внутренними факторами, и в том числе было связано с тем, что Центральный банк держал курс до какого-то момента, а потом отпускал резко, ну, потому что уже держать было нельзя, и в результате, да, курс падал, да, и это было объективно вызвано, вот эта вот вынужденная девальвация из-за внутренних проблем в экономике Беларуси. То есть, что сейчас мы видим, это все-таки пока что в основном вызвано внешними факторами, которые, если вот изменятся, уйдут. Ну, перш за ўсё, падзеннем даволі істотным да даляра расійскага рубля. І што, ён будзе падаць, і будзе падаць і наш беларускі рубель да даляра? Если, ну, во-первых, если мы посмотрим, опять-таки, динамику, то белорусский рубль все-таки укрепляется к российскому, то есть он не полностью как бы копирует вот этот тренд по отношению к доллару. Но если падение продолжится российского рубля к доллару, да, то, соответственно, скорее всего, аналогичную тенденцию мы будем видеть и к белорусскому. Беларускага рубля. Владимир, калі бы рызыкнулі зрабіць прагноз, ну, паколькі расійскі там ужо за 105, так, 100, 110, і все кажуць, што можа быць, бліжэйшыя нават тыдні там і 110, і 100, 115, карацей, гэта адаб'ецца на беларускім даляры. Вот, па-вашаму, рызыкоўная справа, але, ну, до Нового года, што б вы, найбольш рэалістычны сцэнар, колькі можа каштаваць беларускі рубель? Ну, калі казаць пра расійскі рубель, то я думаю, што 105 гэта будзе такая планка, якую трэба будзе прабіваць. То бок 110, 115 расійскі рубель да даляра гэта хутчэй міфалагічна, ну, у кароткі тэрмін. Калі казаць пра беларускі рубель, то там будзе хутчэй такая вельмі працяглая павольная дэвальвацыя. Чаму? Таму што ёсць вось гэты лаг у часе. То бок як сябе паводзіць беларускі рубль? Калі нешта адбываецца з расійскім рублём, ён некаторы час, гэта ад месяца до 3 месяцаў, ён ходзіць за карзінай. То бок Нацбанк глядзіць за тым, каб карзіна не змянялася, у якую уваходзіць як расійскі рубель на 60%, так яшчэ і даляр на 30% і яшчэ юань на 10%. Але калі гэта працяглае становішча, то бок калі расійскі рубель будзе па 105 там, не ведаю, 3 месяцы, то беларускі рубель пойдзе за расійскім рублём, але павольна так, не рэзка, а павольна, патроху, патроху, патроху. Чаму менавіта так? Таму што беларускія тавары мусяць прадавацца ў Расіі. Гэта 60% нашага экспарту. І каб яны прадаваліся, яны павінны быць не даражэйшыя за кітайскія і за расійскія. То бок гэта макрапалітыка, і калі ты бачыш такую сітуацыю, ты просто нічога не можаш рабіць, апроч таго, каб скарэктаваць цэны, а скарэктаваць цэны простое, каб апусціць рубель беларускі і дагнаць расійскія цэны. Что ж, ну, давайте паглядзім на все аспекты гэтай нашай сённяшняй тэмы дыскусіі в сюжэце, які падрыхтаваў Віталь Бабін. Гістарычныя максімумы амаль кожны дзень. Курс долара на беларускай валютна-фондавай біржы расце і пакуль не збіраецца спыняцца. Гэтак сёння за адзінку амерыканскай валюты абменнікі просяць 3,5 рубля. Беларусы напружыліся, чакаць дэвальвацыі. Фактически мы это уже переживали несколько раз. Это очень часто совпадало как раз-таки с президентскими выборами, когда после выборов был обвал курса белорусского рубля. В общем, шаг за шагом создается перспектива для того, чтобы это снова повторилось. Сёння ўлады фактычна штучна стрымліваюць рэзкую дэвальвацыю. У будучым, кажа эканамістка Аліса Рыжычэнка, Нацбанк будзе павялічваць прапанову валюты на рынку за кошт золатавалютных рэзерваў. А што будзе пасля гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў, гэта, мяркуе эканамістка, залежыць ад шмат якіх фактараў. Что будет происходить на внутреннем рынке, будет ли дальше стимулироваться внутренний спрос и перегрев экономики за счет роста зарплат, или же все-таки он будет остановлен, что будет происходить с военными действиями в Украине, потому что половина предприятий переориентирована на выполнение гособоронных заказов для РФ. Сярод шэрагу прычынаў росту курсу амерыканскай валюты ў нашай краіне эксперты называюць пераабранне Дональда Трампа на пасаду прэзідэнта ЗША, а таксама аслабленне расійскага рубля, да якога ў значнай ступені прывязаны беларускі. І гэта, маўляў, добрая навіна, заяўляюць чыноўнікі і асабіста Александр Лукашенко, бо наша эканоміка больш так не залежыць ад амерыканскай валюты, а праз санкцыі ў значнай ступені пераарыентавалася на рынок Расеі. Возможно, привязка к России вот изменит эти планы по, не, скажем так, нивелирует необходимость обвала белорусского рубля в интересах белорусских предприятий. Это будет происходить более, что ли, сглаженно. І сапраўды, раней абвал айчыннай валюты пазітыўна ўплываў на прадпрыемствы, бо іх прадукцыя рабілася канкурэнтаздольнаю на вонкавых рынках. А вось негатыў ад гэтых працэсаў адчулі беспасярэдне самі беларусы. Да прыкладу, праз дэвальвацыю ў 2011 годзе у Беларусь прыйшла і гіперінфляцыя, калі кошты цягам года падняліся мінімум у два разы. Ці варта набываць валюту сёння, калі яна працягвае свой рост? Сейчас тоже есть смысл покупать иностранную валюту, причем не только доллары, но и евро, и можно покупать юани. Главное диверсифицировать свои накопления, ну и, конечно, не хранить их ни в белорусских, ни в российских рублях. Дарэчы, пра рызыку дэвальвацыі айчыннай валюты яшчэ вясною папярэджвалі не толькі незалежныя эксперты, але і Нацыянальны банк. Паводле прагнозу рэгулятара, па выніках сёлета рубель у дачыненні да валюты можа. страціць ад 8 до 10% сваёй вартасці. На пачатку 2024 курс долара да беларускага рубля складаў 3 рублі 17 копеек. У эфіры «Двубой». Ну і давайте, паводле нашай традыцыі, бліжэй да тых тэмаў, якія могуць быць цікавы менавіта шырокім нашым масам нашых гледачоў, а не толькі, скажем так, з прафесіяналам эканамістам. Вот менавіта з пункту гледжання, што рабіць з заашчаджэннямі, якія людзі маюць і многія традыцыйна трымаюць, что называется, под подушкой, матрасе. Все-таки это вялікая такая тэма, она, канешне, кароткай тэрміновай перспектыве і доўгатэрміновай розныя мае, відаць, адказы. Але ці взять беларускія рублі і пакласці на беларускія банкі, а куды ж яшчэ, Беларусі, і чакаць выгоду от этих працэнтаў, ці просто купіць даляр, а в нейкі момант его піка, калі он там павялічыцца, здаць яго за беларускія рублі, ну і купляць нейкія там тавары, на што трэба? Вот якая стратэгія, по-вашаму, больш правільная? Ну, што датычыцца даляраў, ось іх таксама не патрэбна трымаць пад нейкай падушкай, іх таксама можна ўкласці ў банк. А што беларускі банкі, колькі даюць на даляравых дэпазітах? Мінімум? Так, гэта мінімум, але, ну, як найменей гэта будзе адбіваць інфляцыю даляра. Даляр таксама ж подвержаны інфляцыі. Вось, ну, я б, напэўна, калі казаць, вось я беларус, унутры Беларусі знаходжуся, я насамрэч не ведаю, куды там укладаць, бо уложышся ты ў гэтую кватэру, ну, там дэмаграфічны крызіс, так, невядома, ці падаражэе, ці патаннее. Так. 15 -го года кватэры зараз танней, чым 15 годзе былі у Менску, во всяком разе, это дакладны факт. Абсолютно, так. Да. Закінешся, не ведаю, у рублі, а потым дэвальвацыя раптоўна. Закінешся ў даляры, не ведаю, могуць увесці нейкія там альбо санкцыі чарговыя, альбо нейкія прыпоны зробіць беларускі Нацбанк, што ты іх зняць не можаш. Дзяржава гарантуе ўклады. Ну, яна гарантуе ўклада адной рукой, а другой рукой яна можа, напрыклад, вам забараніць забіраць гэтыя грошы з банка цягам 3 лет, напрыклад. Можа, просто можа зрабіць. Ну, напрыклад, Ці рублямі забраць, былі такія моманты беларускай гісторыі. Так. Альбо забірайце рублямі і па курсе, зацверджанаму у аблвыканкаме, напрыклад, так. Вось. Ну, то бок сітуацыя вельмі складаная для беларуса, які знаходзіцца ўнутры Беларусі, куды гэтыя грошы ўкласці. Вось, ну, я асабіста раю людзям укладацца ў асабістае здароўе і асабістую адукацыю, шукаць працу вось на мировых рынках, то бок, ну, айцішнікі. Становитесь айтишниками, становитесь, не ведаю, доктарам, лекарам добрым становитесь і з'язджаеце, нешта такое рабіце. Ну, гэта больш такія надзейныя інвестыцыі. А вось ўсё астатняе, там, кватэра, не ведаю, уклады, даляры, гэта ўсё такое казино. Так, вельмі песімістычна. Анастасія, ваша ацэнка найбольш перспектыўных шляхоў зберажэння сваіх грошай? Ну, тут действительно очень сложно давать правильный, как бы, ответ для каждого, да, у каждого, как бы, свои потребности и планы, да, там, как, куда потратить в будущем деньги, допустим. Но, на мой взгляд, тут уже тоже, как бы, и прозвучала эта фраза в сюжете, что, на мой взгляд, пока что лучше диверсификация ничего в Беларуси, ну, нельзя придумать. Почему? Потому что в любом случае экономика неустойчива, она подвержена рискам, и как бы, любое инвестирование, сбережение, оно имеет определенную степень риска. И поэтому лучше все-таки диверсифицировать, да, то есть какой-то актив, он в результате выигрывает. То есть о чем я говорю? То есть можно, например, часть, да, хранить в валюте, в тех же долларах, евро, да, как кому нравится, а часть можно положить на те же краткосрочные банковские депозиты, потому что, ну, сейчас объективно, если смотреть, ставки по валютным вкладам, они очень низкие, то есть на них даже, ну, не заработаешь ничего, да, а особенно если они еще безотзывные, то их еще и снять нельзя будет своевременно. Вот поэтому сейчас, конечно, и люди это делают, да, мы видим по статистике, люди перекладывают, как бы увеличиваются сейчас вклады в белорусских рублях, ну, потому что ставки действительно позволяют не только покрыть инфляцию, но еще на этом заработать. Плюс к этому, да, с недвижимостью большой вопрос, как, если есть желание разбираться, да, только тут надо, конечно, немножко почитать, посмотреть, я не знаю, там, YouTube, допустим, можно вкладываться даже в какие-то там облигации, да, то есть, я не знаю, там есть токенизированные, да, на рынке есть облигации, то есть они в этом случае дают достаточно неплохой процент в В том же в долларовом или там в евро эквиваленте, но нужно понимать, конечно, это ну, бумаги такие виртуальные повышенного риска. Я злавіўся на думцы, што, канешне, гэта все-таки меншая ступень, меншая колькасць нашых гледачоў, напэўна, мае такія праблемы, куды ўкласці, паколькі большасць не мае такіх вялікіх ашчаджэнняў і думае пра свае, ну, нейкія там 100, 200, 500, можа, 1000 даляраў, которые мае. І вось пытанне зараз: вы кажаце пра дэпазіты, і зараз, ну, трошкі ёсць нейкі элемент, калі не панікі, то хвалявання людзей у Беларусі. Вот яны ляжаць, у іх дэпазіты на беларускіх рублях, і яны думаюць: а што, уже дэвальвацыя пойдзе так моцна, што, можа, трэба хутчэй здымаць і купляць даляры? Вот як вы на это адкажаце? Ну, как я говорю, что то, что мы видим, это обеспечено именно не то, что какая-то вот есть сейчас проблема, которая сохранится и там продолжится в обязательном порядке там, ну, в следующем году или ускорится. Да, то есть нету вот этого сильного перекоса в экономике. То, что мы сейчас видим, это все связано в основном, как я сказала, с ситуацией на российском валютном рынке. И да, скорее всего, российский рубль будет в перспективе там, в 2025 году снижаться. Но как будет снижаться, там опять-таки есть очень большая неопределенность. Поэтому, на мой взгляд, все-таки я говорю, даже если у вас там, ну, относительно небольшая сумма, все равно ее можно разбить на разные как минимум валюты и где-то заработать, а где-то просто сберечь. Добра, давайте зноў, раз мы вернулись до этой галоўнай тэмы нашай дыскусіі, менавіта пра курс даляра. Вось прадпрымальнік Александр Кнырович лічыць, што ён расце ў выніку абрання Дональда Трампа прэзідэнтам ЗША, бо інвестары зноў паверылі ў амерыканскую валюту. Але на курсы беларускіх абменніках уплывае і эканамічная сітуацыя ў Расіі. Мы бачым, што у России вот это псіхалагічны ўзровень 100 рублёў за 1 доллар, он уже пераадолены, і мы бачым, як ні Цэнтральны банк России, ні іншыя фінансавыя інстытуцыі не збіраюцца больш стрымліваць гэты рух. Напруга у расійскай эканомікі вялікая, вайна каштуе вельмі дорага, і вось гэтыя пустыя грошы, якія зараз ідуць на вайну, у канечным сэнсе, канешне, ўплываюць і на разгон інфляцыі, і ну, таким же наўпроставым чынам і на вынікі знешняга гандлю. І таму гэта натуральная з'ява, тое, што курс у Расійскай Федэрацыі ідзе вверх. Ну і зразумела для гледачэй Белсата, што беларуская эканоміка прывязаная манапольна да расійскай, таму калі ў расійскай рухаецца рубель, той беларускі рубель павінен цягнуцца за ім, ну, з некаторым лагам. Таму сёння працуюць гэтыя два чыннікі. У беларускай эканомікі таксама ёсць напруга, але сённяшняя дэвальвацыя пакуль не звязаная з менавіта нейкімі падзеямі унутры у беларускай эканомікі. Ну, давайте трошкі паспрачаемся з паважаным Александром Кныровичем. Я хочу павярнуць менавіта на тэму не толькі замежных фактараў уплыву на курс беларускага рубля, але ёсць і ўнутранае, менавіта негатыўнае сальда, якое вот апошнія 2-3 месяца з'явілася спачатку, а цяпер ужо яно нарастае. Па-вашаму, наколькі гэта будзе ціснуць на беларускі рубель? Гэта звычайна будзе ціснуць, але наколькі, мы насамрэч не ведаем, бо у нас няма дастатковых даных, ведаеце, і Белстат закрыў даныя, і шмат якія даныя закрыў Нацбанк. Праз гэта мы не ведаем шмат якіх дэталяў. Вось звычайна як адбываецца так: калі у цябе адмоўная сальда, ты патроху дэвальвуеш сваю валюту, каб выраўняць гэтае сальда. Ну, альбо траціш золотавалютныя запасы, можна не дэвалюваць. Так, але вось мы не ведаем, што там адбываецца з золотавалютнымі запасамі, мы не ведаем, якія там крэдыты ўжо дамоўлены з Пуціным ці не дамоўлены, то бок там шэраг фактараў ёсць, якіх мы не ведаем. Вось я лічу так, што да выбараў яны будуць старацца нічога не рабіць, стабілізаваць усё. Вось, і каб все выглядала вельмі добра. Вось пасля выбараў можа адбыцца ўсё што заўгодна. То бок калі вы там, не ведаю, хаце зарабіць там троху грошаў і вы можете на кароткатэрміновы уклад зрабіць, то вось, ну, вось да выбараў там плюс месяц максімум. А там што будзе, ўжо ніхто не ведае. Ну, тот сам вялікі страх беларусаў, памятаючы 11 год, што адбылося пасля выбараў 10-го году, але вось Анастасія лічыць, што такого зараз не можа быць, правда ж? Безусловно, потому что в 2011 году у нас было режим валютного курса, то есть его действительно держали. Да, то есть это вот привязка. Административно. Административными методами Национальный банк, да, он сдерживал вот это вот колебание, вот до какого-то момента он мог сдерживать. В Беларуси это сложно на длительном периоде осуществлять, потому что у нас золотовалютные резервы небольшие. Вот, поэтому какой-то период да, а потом идет резкий обвал. Но с 2015 года Национальный банк Беларуси перешел к свободному режиму валютного курса, то есть он практически сейчас не вмешивается, он вмешивается только для сглаживания очень краткосрочных каких-то колебаний. Но вот на длительных трендах он не вмешивается в динамику валютного курса, и в принципе мы это можем видеть по золотовалютным резервам Беларуси. Они не то что не падают, они даже немножко растут, но они растут за счет там в основном роста стоимости золота, но тем не менее они не снижаются. Да? И это говорит, что Центральный банк не вмешивается активно на рынок, и в принципе даже с учетом там, что скоро выборы, да, все равно мы видим вот это вот падение, хотя знают все прекрасно, что люди, конечно, реагируют Ну, а калі яно будзе развівацца, няўжо вы не верыце ў нашай палітычнай канкрэтнай сітуацыі, што з адміністрацыі прэзідэнта альбо сам канкрэтны самы важны чалавек можа пазваніць у Нацбанк, сказаць: «Трымайце любой ценой, кідайце золотавалютныя рэзервы, нічога, я потым яшчэ наберу»? Ну, мне очень сложно в этом как бы сказать да или нет, потому что, ну, на мой взгляд, с учетом того, что Национальный банк с 2015 года придерживается этой политики и ни разу он от нее не отходил, я думаю, что он, по крайней мере, ну, и не собирается этого делать. А кто там, что ему скажет, там, надавит, не надавит, ну, это уже, как, знаете, там, ну, пальцем в небо. Но с 2015 года, это практически вот уже 10 лет, да, такой ситуации не было. Хотя курс, мы видели, что курс там и во время ковида, там, да, и с начала войны в Украине, он очень сильно резко падал, опять-таки, в основном из-за внешних факторов зачастую, и потом возвращался. Но Национальный банк не сдерживал эти колебания. Ну, але все-таки ўплыў выбараў, давайте пра это пагаворым, наколькі, по-вашаму, ён істотны, менавіта што, ну, трэба, каб все было шыта-крыта, каб все было спакойна, каб не хацелось бы Лукашенко, каб, нягледзячы на то, что вынікі выбараў давно распісаныя, но вот ён чамусьці хоча, каб народ его любіл, і не хацелось бы, каб в тыдзень выбарчы, напрыклад, даляр упал яшчэ там, беларускі рубль да даляру упал яшчэ на 5 там працэнтаў. По-вашаму, яны будуць прымяняць нейкія метады, каб трымаць яго? Звычайна так. Калі нешта адбудзецца, яны будуць прадпрымаць такія меры, каб рубель стаяў вось перад выбарамі, ну і мо некалькі тыдняў пасля выбараў. Гэта 100-адсоткава. То бок выбары павінны прайсці спакойна, прыгожа, як гэта было, напрыклад, у 2015 годзе. Але тут трэба сказаць, што зараз няма тых дысбалансаў, якія маглі бы там штурхнуць беларускі рубель надта моцна. То бок вось такіх моцных дысбалансаў няма, як, напрыклад, яны былі ў 2010-11. Ну, а калі тая ж Расія паваліцца намнога больш радыкальна, маецца на ўвазе эканоміка і замежныя абставіны, ну, калі вайна будзе просто набудзе такую эскалацыю, што там новыя санкцыі, новыя абмены больш моцнымі ударамі, это відавочна можа паваліць расійскі рубель даволі істотна. Ну, не эканамічна. Ну, толькі калі ўжо ядзерная вайна, але тады это мы не будзем это абмяркоўваць. Так, ну а што яны там яшчэ эскалаваць могуць, я не ведаю. Ну вось яны пачалі там біць зноў па энергетыцы украінскай, ЗША адказалі ім санкцыямі адносна Газпромбанку. То бок гэта ўжо адбылося. Што там яшчэ можа адбыцца, я ўжо не ведаю. Ну, уже санкцыі как бы вычерпаныя все, да? Ну, так, да, вялікім рахунку. Так, далей эскалировать можна только вось ужо кудысьці там ядзернай зброі, не ведаю. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне, надзіва таксама дастаткова, ну, скажем так, аптымістычнае: беларускі рубель можа аслабець, але абвалу ў наступным 25 годзе пакуль не прадбачыцца. Гэта вынікае з маніторынгу, які падрыхтавалі спецыялісты аналітычнага цэнтра «Берок», прынамсі у тым сцэнарыі, які праглядаецца на цяперашні момант самым рэалістычным. Спрос в экономике будет, в принципе, в базовом сценарии оставаться высоким. Это будет поддерживать повышенный уровень импорта. Для экспорта, в свою очередь, условия могут быть менее благоприятными, если в России динамика роста будет постепенно затухать. Ну и в целом производственные мощности промышленные загружены на максимум, то есть и со стороны предложения экспорта, вероятно, будут ограничения. В результате внешняя торговля ожидается. ожидается в базовом сценарии дефицитной в размере около 0,2% ВВП, что будет оказывать такое умеренное давление на ослабление белорусского рубля. И в терминах корзины валют при отсутствии дополнительных сильных шоков прогнозируется ослабление белорусского рубля на 4,6% в будущем году. Ну, з дэвальвацыяй нібыта збольшага разабраліся, хаця, канешне, погляды розныя і меркаванні адрозніваюцца, але вось інфляцыя, тое, што звычайна ідзе вслед за, скажем, нават маленькай паступовай дэвальвацыяй, але якая выглядае сітуацыя зараз? Наколькі інфляцыя, вось тут вы не будете спрачацца, што улады якраз ее адміністрацыйна трымаюць, для этого ёсць спецыяльныя там указы прынятыя, вось, але наколькі гэта перашкаджае беларускай эканоміцы развівацца і не думаюць яны это адмяніць пасля выбары, як вы лічыце? Безусловно, вот здесь полностью согласна, что контроль за ценами существенный, и как бы это видно из тех же постановлений, да, и это видно из результатов даже работы экономики в плане чего? В плане того, что с одной стороны, мы видим рост заработных плат и в номинальном, и в реальном выражении, а с другой стороны, компании, предприятия не могут повышать цены, как они хотят, на товары. И это к чему ведет? Это к тому, что нагрузка, вот эти издержки предприятий растут, они не перекладываются, грубо говоря, на цены. Пагаршаецца фінансавы стан прадпрыемства, да, рентабельность снижается. Эффективность работы в целом и промышленности, и других секторов экономики, она, в принципе, в целом сокращается. По рентабельности мы видим снижение, если сравниваем, например, сегодняшний год с 2023 годом, да, то есть рентабельность снизилась. Причем, например, в торговле там она уже составила 0,9%, ну, то есть это совсем-совсем небольшая рентабельность, дальше уже там в минус уходим, да. Вот, поэтому, конечно, безусловно, проблема большая в этом плане есть из-за вот регулирования, жесткое государственное регулирование, оно, безусловно, вызывает перекосы в экономике. Владимир, хотелось бы яшчэ звярнуць увагу, ну, не так давно даволі такія арыгінальныя былі шчараванні Лукашэнкі, которые там літаральна некалькі фразаў, а ўжо прыйшлося і дзяржаўным прапагандыстам тлумачыць, што это ён меў на увазе, калі ён казаў, што а чаму бы мясцовым кіраўнікам райвыканкамаў не прызначаць кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў. І людзі спалашыліся все, адны кажуць, што гэта, ну, так просто ляпнуў, каб спадабацца гэтым самым сваёй наменклатуры, другія кажуць, што это рэальна шлях да новага нейкага адзяржаўнівання эканомікі. Як вы лічыце? Ведаеце што, мне гэта чым далей, тым усё больш нагадвае Чылі пры Альендзе. Вось Чылі пры Альендзе рабілі тое самае, што робіць зараз Лукашэнка. Гэта нацыяналізацыя бізнеса, гэта выкуп па заніжаных коштах, гэта свае дырэктара там у прыватных прадпрыемствах. Вось. Вы намекаете, что прыйдзе Пиночет, который все этому прыйдзе, ну, пакладзе конец, да? Ну, калі яны вось так настырна будуць праводзіць палітыку Альенда, то цалкам магчыма, што знойдуць свайго Піначэта. Ну, але вот літаральна гэтае, што вы лічыце, што это можа сапраўды да гэтага дайсці, што нейкі кіраўнік райвыканкама паставіць свайго чалавека, а як, па якому закону можа это зрабіць на дадзены момант? Ясна, в нашай краіне не да законаў. Навошта тут нейкія законы? Ну, ты просто кажаш: «Вось працуй так, вось табе дырэктар, вось працуй з гэтым дырэктарам». А ты не хочаш яго прызначыць дырэктарам? Ну, мы прыйдзем табе з інспекцыяй, да цябе прыйдзе пажарнік, да цябе прыйдзе там санстанцыя, да цябе прыйдзе міліцыя там нешта знайсці. Все, ты будешь сядзець у турме, а твой бізнес усё адно будзе ўзначальваць нейкі там сілавік, якога прызначыць начальнік гарвыканкама. І ён статыстыцы будзе таксама лічыцца прыватным. Гэты бізнес цалкам прыватны, просто ад сваіх людзей. Анастасія, як вы на такія вось крокі глядзіце? Очень сложно пока говорить, потому что, ну, как бы конкретных решений, как это будет реализовано, в какой модели, то есть мы, конечно, сейчас не можем, только можем предположить, что такое ведется, и какой бизнес будет затронут, там большой, любой бизнес, да, как они будут. вот это вот контролировать все. Но в любом случае, конечно, это плохо, потому что, ну, бизнес, он должен работать независимо, опять-таки, не зависеть от решений там какого-то начальника в облисполкоме или райисполкоме. И, безусловно, это порождает, опять-таки, своячество, да, то есть вот эти вот все схемы. И да, то есть это еще один такой пример усиления государственного, ну, регулирования. Прыйшоў час для нашай традыцыйнай рубрыкі, калі ўдзельнікі задаюць адзін аднаму пытанне, каб удакладніць, можа, пазіцыю ці знайсці, можа, нейкія супярэчанні ў ранейшых выказваннях. Анастасія, што бы хацелі Владимира спытаць? Ну, у меня такой вопрос глобальный. В плане прогноз. Мы знаем, какой официальный прогноз роста ВВП на следующий год в Беларуси. Там 4,1% прирост ВВП. И я хотела бы спросить вот непосредственно, как вы считаете, что поставит во главу угла власти? Либо же вот рост ВВП, либо же все-таки более такое сбалансирование, макроэкономическое равновесие? Я лічу, што хутчэй за ўсё рост ВУП. Бо праз рост ВУП, ну, зараз трэба карыстацца магчымасцямі, і паколькі Лукашэнка ў такім ручным рэжыме гэтымі магчымасцямі стараецца карыстацца, вось, то хутчэй за ўсё яны паставяць на рост ВУП, вось, а там трава не расце. А после нас хоть потоп. Да, дисбалансы будуць развівацца, але ж уже не будзе выбарчы год, навошта ім это будзе рост этого ВУПа? Так уж радыкальна. Каб было, каб даказаць эфектыўнасць унікальнай мадэлі, па-першае, па-другое, каб скарыстацца момантам. Бо зараз адміністратыўна яго магчыма, цалкам магчыма нарошчваць, таму што ёсць санкцыі. Ёсць санкцыі супраць Расіі, можна рабіць нейкія там кулуарныя дамовы, рабіць нейкія пастаўкі, вось, у прыватнасці ваеннага характару, і цалкам магчыма расціць ВУП вось такімі нерыначнымі, нерынкавымі метадамі. Добра, Владимир, ваше пытанне Анастасія. У меня глобальнае пытанне: як вы лічыце, вось як прыход Трампа паўплывае на сусветную палітыку, асабліва валютную палітыку, то бок як будзе адбывацца, што будзе адбывацца з далярам супраць кітайскага юаня і супраць расійскага рубля, і як вось гэта можа паўплываць на Беларусь? Ну, опять-таки, тут пока мы сложно что-то ответить, потому что все-таки Трамп еще не вступил, да, в свою должность официально, и было много сказано, но на самом деле, что будет реализовано, сложно сказать. Но мы видим по сегодняшней ситуации, что действительно доллар укрепляется по отношению к тому же даже евро. Вот. Но здесь ну, как бы не только, то есть в Америке это динамика доллара, она зависит не только, конечно, от как бы позиции там или решений Трампа, но и в целом, как работает верят, скажем, американская экономика, безусловно, и какую политику будет проводить тот же ФРС, да, Центральный банк Соединенных Штатов, насколько она будет согласована с той же политикой в этом же, параллельно с еврозоной. И от этого, да, то есть мы можем видеть как укрепление доллара, так и по отношению к остальным всем валютам, да, в мире, так и небольшое там некоторое колебание, например, в сторону снижения к евро. Вот. Но надо сказать, что все равно на сегодняшний день там и доллар, и евро, они остаются, ну, основными такими мировыми валютами, на которые и в следующем году тоже будут они, то есть они этот титул вряд ли потеряют, то есть не потеряют. Дазволю сабе трошкі таксама адказаць, Владимир, на ваше пытанне, бо відавочна, Трамп, конечно, ўжо ну, заявіў, і все гэта вераць, што ён зробіць такія захады, якія павялічаць здабычу ЗША нафты, здыме всялякія экалагічныя абмежавання, здыме всялякія абмежаванні там такія структурныя, бюрократычныя. Адсюль нафта амерыканская будзе здабыча павялічвацца, значыць, ее цена будзе змяншацца, значыць, будзе пагаршацца сітуацыя ў Расіі. Як кажуць, пры нафце 40 даляраў за барэль Расія уже не зможа весці сваю агрэсіўную вайну. Это такой трошкі утрыраваны, ну, адказ на тое, як Трамп, нягледзячы на Усялякія размовы вакол яго рэальна можа паўплываць на стан Расіі і на яе здольнасць весці сваю агрэсіўную палітыку. Але мы вернемся да нашай сацыяльнай беларускай палітыкі. Вось тое, што зараз Лукашэнка ездзіць кожны там тыдзень па дажынках і раздае розныя сацыяльныя абяцанні, з аднаго боку, нібыта раздае, з другого боку, кажа, што асабліва там, ну, нічога дарыць не будзе. Вот як бы вы это ацэнілі з такого эканамічна-палітычнага гледзішча? Гэта раздача сланоў, і людзі павінны паверыць, што зараз будзе все лепш, ці все-таки там весь час он робіць такія агаворкі, асабліва не спадзявайцеся? Ой, ну, па-першае, гэта палітыка, гэта перадвыбарчая кампанія. Вось, і цалкам усе даюць абяцанні быць прыгожымі, быць добрымі, раздаваць усім грошы і ні ў каго не забіраць праз падаткі грошаў і гэтак далей. То бок гэта час, калі табе абяцаюць. Цікава, што ён яшчэ абяцае, што вось ён заўсёды кажа, што нехта будзе пасля яго. То бок ён адчувае, што нават калі ён вось зараз з пункту гледжання здароўю дацягне там да выбараў, перавыберацца, то бок засталось, ён сам пра сябе ведае, што засталося яму недоўга. То бок там будуць нейкія пературбацыі, але якія пературбацыі, мы не ведаем. Вось. Але перад выбарамі трэба запэўніць людзей, што ўсё добра, што бацька здаровы, што бацька вясёлы, што бацька дасць усім грошы, а ў іншых не будзе забіраць. Анастасія, вось, ну, па-вашаму, гэтыя, ну, якія-ніякія ёсць абяцанні, нават канкрэтныя дзеянні, што, напрыклад, у працуючых пенсіянераў знялі абмежаванні на пенсію, а яны нейк з'яўляюцца нейкім цяжарам для беларускага бюджэта, для беларускай патэнцыйнай інфляцыі, ці это не настолькі сур'ёзна, каб вось што это павялічыць інфляцыйны нейкі ціск? Дело в том, что те решения, которые принимаются, они же имеют как бы реальную экономическую подоплеку. И, например, вот то, что, да, увеличиваются для некоторых пенсионеров пенсии, если они работают, это же не просто так было введено. Это же не Працуючых людзей няма. Просто людей нет, у которых. И поэтому это как бы вынужденная мера. С другой стороны, вот опять-таки эта проблема с другого боку, там, например, ужесточается там законодательство, вот уже было возможность получения пособия по безработице для безработных. Да, оно и так у нас как бы Копеечная. Копеечное, но тем не менее оно еще больше, там еще идет ужесточение, там нужно 5 лет до этого проработать где-то. Вот, поэтому, на мой взгляд, все равно вот эти решения вот именно в социальном плане, и там я прочитала, что сейчас вот эти вот дополнительные пенсии, которые Стравита, да, там открывает счета для населения, то есть сейчас есть возможность, появилась сейчас вот только возможность открывать в эквиваленте, в долларовом эквиваленте, да, то есть вот эти вот меры, с одной Каб людзі стороны, на дзяржаву не спадзяваліся, самі как себе бы, накапливали. Ну, опять-таки, потому что действительно фонд социальной защиты населения, он испытывает проблемы, да, он дотируется из бюджета, и поэтому как вот одно из решений, но опять-таки это косметическое решение, да, потому что нужно проводить, по-хорошему, давно уже было нужно проводить пенсионную реформу, но это отдельная тема для разговора. Вот, но тем не менее мы видим вот эти вот социальные вроде бы хорошие решения, но они вызваны проблемами, да, прежде всего на рынке труда. Што ж, ну і у нас ёсць час для заканчэння, для нейкіх выніковых словаў, можа быць, падсумаваць дыскусію ці сказаць тое, што не паспелі сказаць. 30 секунд, Владимир. Ну, можа быць, пару пунктаў. Першае, да выбараў і пасля выбараў, напэўна, месяц, хутчэй за ўсё, нейкай моцнай дэвальвацыі не будзе. Першае. Другое, калі расійскі рубель установіцца вось на новым узроўні на працягу 2-3 месяцаў, беларускі рубель пойдзе за расійскім рублём. Ну і так глобальна, хутчэй за ўсё, праз прыход Трампа трэба чакаць нейкай такой гандлёвай вайны паміж Кітаем і ЗША. Гэта адаб'ецца чым? Тым, што кітайскі юань будзе дэвальвацца. Каб кітайскія тавары прадаваліся ў ЗША. А што гэта значыць для беларусаў? Гэта значыць, што і беларускі рубель будзе подвержаны дэвальвацыі праз тое, што кітайскі і экспарт будзе расці ў Расію, і беларускаму экспарту будзе цяжэй змагацца з кітайскім экспартам у Расію, і праз гэта трэба будзе дэвальваць беларускі рубель. Дзякую, Владимир. І секунд 20, Анастасія. Ну, я хотела бы сказать, что вот основная тема у нас была все-таки валютный курс и снижение белорусского рубля к доллару США. Надо понимать, что все-таки, когда мы сейчас вот именно обсуждаем эту тему, надо все-таки опираться, именно глобально смотреть на эти вещи, а не только вот что белорусский рубль снижается к доллару. Все-таки нужно смотреть и на другие валюты. И, к сожалению, это будет продолжаться в следующем году, но, опять-таки, паниковать из-за этого не стоит. Ну што ж, не будзем панікаваць. Гэта был двубой, якім мы трошкі наблізілі да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай і цікавай, глядзіце нашу праграму ў любы час на Ютубе, там пішыце свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёл Віталь Цыганкоў, заставайцеся з Белсатам.